Brawo. Jeszcze mocno znowu podłożenie. Koliko czasu jesteśmy? Następny ples Disco. Rano lahko ploskate. Dva, tri, četiri, dva, korak. Let me be your air. Let me roll your body free. No inhibition, no fear. How deep is your love? Is it like the ocean? Devotion. Are you? How deep is your love? Is it like the thunder? Let me hold up again. How deep is your love? How deep is your love? How deep is your love? Is it like the ocean? When we close up again. How deep is your love? How deep is your love? Open my eyes. Tell me who I am. Let me in on all your secrets. No inhibition, no sin.
smo le prišli do dela, na katerega ste vsi najbolj že nestrpno čakali, do smešnih prigod. Moramo priznati, da teh v našem razredu ni nikoli manjkalo. Še tako turoben dan smo znali popestriti smehom. Marsikatera prigoda bo ostala naša skrivnost. Izdamo vam samo to, da nam ni bilo dolgčas. Pa začnimo z učitelji in njihovimi dolgimi razpravami v našem razredu. What is it? What are you? Da je hvala